Pareta sa lado lokal. Bagong tagsadiri kan Prime Water nagpadara nin surat sa Office of the Mayor kan Daraga Albay manungod sa pagbabago. Daraga Mayor Vic Perete inako na may krisis na sa tubig sa Banwaan kan Daraga. Albay Electric Cooperative nagpahigiromdom sa publiko na perming ikonsiderar ang buhay ang gabos na naputol na linya nin kuryente asin magrani. Uday magrani, uday magkapot, ubaloon na halion ini dahil peligroso. Mayor Nuki Bumbales kan Bakakay Albay nagpaluwas ng direktiba sa mga punong barangay na mag-inspeksyon sa nasasakupan na lugar para sa mga electrical hazards. Talado National Observer sa ikapat na impeachment trial ni Vice President Sara Duterte nagdiit kumpara ka nakaaging simana. Paggamit ng video kan depensa ni VP Sara patunay na authentic sigon kay Attorney Antonio Bukoy kan Free Legal Assistance Group. Produksyon nin asin sa nasyon uminabot sa 200,000 metriko tonelada pon Enero sa Hunyo 2026. 24 barko kan China nasirip sa West Philippine Sea kanakaaging simana sigon sa Philippine Coast Guard. Headline sa ibang nasyon, 51 po ang nagadan sa mahiwasan na pagbaha sa Bangladesh. Baretang Sports and Lex Road Warriors pinamarangkal ang Titan Ultra sa indang laban kasubanggi sa PBA Season 50 Governors Cup. Mga tugang kami po sa inyong magiging tagapagbaretang unya na pagkaaga. Ako po si Henry M. kasabay si Jasmine Baloloy. Good morning, Jasmine. Good morning, VP Henry. Asin sa satuyang mga paraan tabay. Kinumpirmar mga tugang ni Daraga Mayor Vic Perete na igwaman ang ganin bagong may sadiri kam Prime Water mantang nakaaging aldaw nagpadala din surat sa Office of the Mayor sa mga pagbabago. Sigon kay Perete, silusyo ko ang bagong tagsadiri kam Prime Water ngayon may sadiri kan sarong dakulang retail store sa Legazpi City. Sinabi kan official na mapasiring ang LGU sa Manila ngunya na simana para i-assess kung igwaman ang gadin kapabilidad sa pagtaon ng panibagong serbisyo sa tubig. Katuyuan kan lakdang na aramon ang plano asin iba pang projection o mga proyektong ilalatag kan bagong manehamiento. Sa ngunyan, igwanin transition period asin magkakaigwanin mga pagbabago, padiit-diit, pag-abot sa serbisyo sa tubig. Itulak na ninda ini mga proyekto na piglatag digdi, lalo na po digdi sa parting Doña Maria, digdi po sa Sagpon, sa market side. Duman po sa mga lumao na, yan na duman yan. Lumao na pala ng mga niya dyan. Ano? Kung magpuon po sa Busay, sa walang party dyan, kung pasiring ka sa sentro, mga lumao na po dyan, kayo po ang salidahan. Asin, siyempre, magbugtak sindang bagong source ng tubig. Bako lang sa mga datihan, talagang sa mga dati po, medyo bako na po kakusog. Mayor Vic Perete sa entrevista kan DCGB News. Inako ni Mayor Victor Perete na may krisis na sa tubig sa Banwaan kan Daraga Albay sa entrevista kan DCGB News kay Mayor Perete sa iyang sinabi na nag-iinguwa ang lokal na gobyerno na masolusyonan ang problema sa pagsasabing malala na ang sitwasyon sa kakulangan ng tubig. Lalo na ngunya na tag-init pa. Tinawan doon kan opisyal na dai masusolusyonan kan Prime Water ang problema dahil ruluma na ang gamit mantang dai naman nin pondo. Katakod ka ini ipigokonsiderar kan alkalde na good news ang pagbutwa kan pagsalida kan manihamiento kan Prime Water sa pagsasabing dakulaan sa iyang paglaom na mailatag sa sainda ang mga bagong proyekto. Enod nang kinumpirmar kan alkalde na si Lucio Co na an may tagsadiri kan Prime Water kung kaya makikipag-uron siya digdi para aramon ang mga posibleng proyekto, partikular ang rehabilitasyon kan mga linya kan tubig asin paghanap nin iba pang water source. Siyempre, ini unang pinaka-importante, pwede tang ma-intervene ng tubig talagang haloy na panahon. Sana, ako nagpapangadji na matawa na ini, matuldukan na ini problema sa crisis sa tubig dito sa Banwaan ng Daraga. Antingog ni Daraga Mayor Vic Perete. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Nagpagiromdom po ang Albay Electric Cooperative na sa gabos ng miyembro konsumidores na dahil maggrani, magkapot o magbalong halion
ang mga naputol na linya kan kuryente dahil peligroso ini asin pwedeng makagadanin tao. Sigon kay Aleco spokesperson Ans Galero na pirming pigpapagiromdom kan Aleco sa publiko na pirming ikonsideran na buhay o energized ang kabos na naputol na linya kan kuryente sagod sa day pa natatawanan atensyon kan mga autoridad o otorisadong lineman kapag naka-eksperyensya o may manutaran na naputol o nakasalalay sa linya kan kuryente. Tulos ining i-report sa kooperatiba sa pagikan sa ng hotline numbers as in official na Facebook page para sa magakanigong aksyon. Nagpaluwas nin memorandum si Bakakay Mayor Nuki Bumbales na nagsusugo sa gabos na pamayokan barangay sa munisipalidad na mag-inspeksyon sa kanya-kanyang lugar tanganing mahiling ang mga electrical hazards. Ini matapos ang nangyaring electrical incident na ikinagadanin sarong persona sa barangay Hindi Bakakay Albay ka nakaaging aldaw. Sigon kay Bumbales, ginibuan lakdang matapos ang sarong emergency meeting. Kaibahan ang mga personahes kan PNP, BFP, MDRRMO, Menro, MEO, Aleco asin Barangay Council. Tanganing mapag-urunan ang insidente asin magbilog nin konkretong lakdang para maibitaran ang kaparehong pangyayari. Kaibahan sa pipa inspeksyon kan opisyal ang mga mahiwas, nakalaylayo exposed na mga kable, nakatagilid na mga poste asin iba pang posible na magdara nin peligro sa publiko. Dagdag pa nin Bumbales na magtatabangan man ang mga nasabing ahensya tanganing mapautob ang mga lakdang asin maibitaran ang anuman na peligro sa buhay o propriedades kan publiko. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Mientras tanto, mga tugang dagdag na mga bareta sa lado lokal, si Alarmario may dagdag na istorya. Pinasalamatan ni DepEd Legazpi Division Superintendent Danilo Despe si Mayor Siam Ismael sa panagos na suporta sa mga programang pangedukasyon. Dakol na mga classrooms ang pinagibo asin anibagi gibuhon pa sa malaylain na mga eskwelahan na dakulang tabang ini sa kakulangin in classrooms para sa mga estudyante. Ang gunian panglungsod, may mga lakdang naman sa paagi ni City Councilor J.P. Lee, Chairman kan Committee on Education na magdagdag pa ni mga integrated school sa barangay, elementary as in high school, dakulang kagianan ini sa mga magurang. School supplies na yearly nang gigibuhon kan mga lokal na opisyal dahil may ordinansa na ipinasar digdi para sa taon na budget kan mga school supplies para sa mga estudyante. Ngunyan, latest ang mga metal detectors na ipinanao kan lokal na gobyerno sa 56 na mga eskwelahan digdi sa syudad para sa seguridad. Kadakol pa na mga suporta na pagigibo kan lokal na gobyerno sa sports sa sinibaba asin ini apresyado kan DepEd sigon kay Superintendent Despe Alarmario DCGB. Oras Pilipinas, 14 makalipas ang alas 7 nin pagkaaga. Mientras tanto, pag-imbentaryo nin mga kahoy sinugo kan Menro sa 54 barangay kan Daraga. Detalyas kan Bareta kay Joshua Bino. Bilang antisipasyon sa posibleng pag-abot kan panahon ng tag-uran, asin tangani makalikay sa naman ng mga diskwido na pwedeng darahon kan mga nagkaturumbang mga kahoy, nagkaigwanin koordinasyon ang Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO kan Daraga, 54 barangay kan munisipyo. Kung saan ipinakihuron ni MENRO Head Edwin Ribangcos sa mga barangay nini na magkondusir ng inventaryo kan mga kahoy sa saindang mga kanya-kanyang nasasakupan. Sigun kay Ribangcos,
obheto kan inisyatibong ini iyoan para ma-identifikar ninda ang mga kahoy na posibleng magkausanin mga aksidente aron kay itong mga kahoy na lapa na, tagilid o kaya madali nang matumba o kaya man may mga raot na mga sanga. Sigon kay Rebangcos, ini man ang magiging basihan kung sain asin kung rin pwede nang magkondusir ng tree pruning activities o pagputol ng mga asin mga sanga kaini kung medyo delikado na. Apwera kaini isisumiterman kan Menro ang datos sa Provincial Environment and Natural Resources Office o kaya PENRO asin Department of Environment and Natural Resources o DNR para sa saindan na kanya-kanyang mga assessment. Dagdag na bareta, Josh Pomino, DCGB. Mga tugang posibleng maging potential na snorkeling as in diving destination ang Barangay Balite sa Santo Domingo Albay matapos mahiling kang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Regional Fisheries Resource Management Section Dive Team na magayon ang kondisyon kang coral reef sa ginibong coral reef assessment kan Hulyo sa Kogis sa lugar. Apera kay ninahiling man kan BFAR ang halangkaw na sedimentation as in paglabog kan tubig kan habagat asin bagyong Inday pati na ang siltation na may koneksyon sa nakaaging aktibidad sa coastal development. Pigkakahaditan man kan ahensya ang bako marahay na pagmanihar kan solid waste na posibleng magdara nin mas matinding danyo sa coral reef kung dai maagapan. Sagkod o katakod kay ni ipinagrekomendar kan BFARD ang pagpapadagos kan pagmanihar sa protective area kan mga regular na monitoring mahigpit na pagpapotob kan lay asin pagbugtak nin boundary boyas as in markers pati na ang pagpapahiwas nin information, education and communication campaign sa komunidad. Para sa Ibalong Youth Awards 2026, the Legazpi City Youth Excellence Awards sigun kay Local Youth Development Office o LYDO Head Roxanne de los Santos Baldosa. Katuyuhan kan lakdang na midbidon ang mga young Legazpeño na nagsisilbing inspirasyon sa paaykan sa indang leadership, pagserbi asin positibong ambag sa komunidad, ang pagmidbid may koneksyon, sa pagtao importansya asin pagrumdom sa mga bayani sa epikong Ibalong. Kasabay sa pwedeng manominate ang mga miyembro kad sangguniang kabataan, mga SK Council, individual asin mga organisasyon, pangkabataan na nagpapahiling nin matibay na liderato, inisyatibo asin dedikasyon, maserbi nin nominasyon ang nasabing opisina sagkod Hulyo 27, 2026, mantang pwedeng magsumitir nin aplikasyon sa Local Youth Development Office. Mga tugang iba pa niyatong bareta sa lado lokal, nasa linya ang dagdag na report ni Jimmy Nasalita. Susulatan kan maniamento kan PNR ang DPWH digdi sa Bicol Region na ingkaso iguanin mga diki o flood control na iimplementar harani sa mga pundasyon in tulay kan release kaipuhan may koordinasyon sa PNR management. Ini ang sinabi ni PNR Acting General Manager Giovanni Miranda kung sa insaro sa Angulo parte kan pag-analisar sa inspeksyon na ginibo kan Acting General Manager sa Barangay San Rafael kung sa Luminondo ang halabang release na minatraverse sa Salog posible epekto kan nadungawan niyang bagong proyekto nindiki na haros sa haraniw na sa pundasyon kan release kung saan kung matatandaan ka nakaging taon ang nasabing release sa San Rafael naraot dahilan kan makusog na bagyo sa dahilan kani susog sa opisyal kan PNR suwestyon niya sa DPWH sa masunod kaipuhan magkoordinar ngo na sa sainda ang DPWH para maistudyaran kung makakaapektar o dae ang mga proyektong sa indang iimplementar na harani sa pundasyon o release nin train digdi sa arinman na lugar sa Kabikulan. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Duwang aldaw na 2026 Micro, Small and Medium Enterprises Conference kan DTI Bicol. Bubuksan ngunya na aldaw sa Legazpi City. Detalyas kan bareta kay Angel Mustasa. Upo
Napunan nguna na aga ang duwang aldaw na 2026 Micro, Small and Medium Enterprises Conference sa Legazpi City na pinag-organisar kan Department of Trade and Industry Bicol kung siin piglalauman na nasa 400 saan mapartisipan di kay bahanaan mga MSMEs, industry leaders, government partners asin iba pang business organization. Nguna na taon inian may tamang navigating the shift, building resilient and future-ready MSMEs kung siin tatawanin doon ang mga sustainable practices, iingan niya ron na mag-adaptar in eco-friendly innovation, digital solution, as in community-centered approaches. Sigun kay DTI Bicol Regional Director Dean Donabol, an MSME conference ang baho sa nasarong event o sarong aktibidad kundi saro ining paghiro tanganing ma-empower ang mga entrepreneurs, mapakusugan sa inang pagiging resilient asin magigihan sindap sa pagkakaigwan ng sustainable practices na magkakaigwan ng secure o secure long-term prosperity sa Bicol Region. Kasabay padigdi ang one-stop service lane kung sin papartisiparan ini kan man iba-ibang mga ahensya kan gobyerno kasabay pa ang pag-recognize man sa mga champion sa consumer rights nakapagtaonin marhay na pagsiservisyo sa ilang mga customers asin ang susunod sa ethical standards asin ethical business practices sa paagiman kan Bagwi Seal of Excellence. Dagdag na bareta, Inzal Mustaza, DCGB News. Sangguni ang panlunsod kan tabako blanco sa isyo kan mga building sa Tabaco National High School. Sundo kasudma. Report kay Jomar Bien. Kasod ba pa sana nagkaiguan ning kaaraman asin detalye ang nasanggunian panglungsod kan Tabaco sa mga isyu may koneksyon sa mga edipisyo kan Tabaco National High School na dai ipinagpapagamit sa presente dahilan sa nagkapirang mga isyu. Ini ang ipinahayag ni City Councilor Noel Bonaobra, Chairman kan Committee on Public Utility, matapos na ipaapod na ninda ang City Engineering Office sa regular na sesyon, tangani inamatawan sinda nin mga informasyon nin detalye kang naunambitan na issue. Sinabi ni Bonaobra na aloy nang nagbuburutwa ang issue kan Tabaco National High School na dai pigpagamit kan Bureau of Fire Protection ang ibang mga edipisyo dahilan sa kakulangan kan mga rekisitos alagad deng opisyal na notisya o report na nare-resibi ang sanggunian panglungsod kan Tabaco dapit digdi. Kasud ma sa ginibong pagbisita kan mga representante kan Tabaco City Engineering Office, idinitalye kan mga ini sa sanggunian panglungsod kan Tabaco ang mga issue asin ang development kan mga ini. Magigirumduman na kan mga nakalihis na aldaw ipinagbawal kan Bureau of Fire Protection ang paggamit kan abot sa 54 mga building sa Tabaco National High School dahilan sa kakulangan kan hydraulic calculation kan wet standpipe system kan mga building. Apwera ka nagkondusir pa ni Inspection and City Engineering asin na nagkaigwa sindaning konklusyon na pwedeng peligroso ang duwa pang building dahilan sa batak na sinaparka ini kan mga nakaaging paglinog sa maabot na PET sa 16 o sa aga magkakaiguan nin structural assessment ang DPW at sa naunambitan ng mga building tangani na aramon talaga kung ini pwedeng gamiton o dai kan mga estudyante. Jomar Bien, DCGB. Mas spesipikong impormasyon sa mayon para sa iba pang mga sektor asin stakeholders. Planong gibuhon kan Fivox. Karen Ala sa report. Plano kan DOST Fivox na magpaluwas nin mas espesifiko asin simpleng abiso sa kamugtakan kan mayon sa mga taga-albay na naapektaran kan pagtuga kan mayon. Iyan ang ipinahayag ni Maria Antonia Boras, ang Fivox Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division Chief, sa pagsabing tangen ng apwera sa i-address ang concern kan mga residentes, mga paraoma asin mga stakeholders sa kalamidad. Mas nasasabutan lalo kan mga paraoma ang kamugtakan kan mayon asin paano kaini mapapaghandaan sa naglado ang aktibidad kan mayon. Mantang nakatutok ang matangunyan kan probinsya sa mga impormasyon na pwedeng makapag-mislead asin paadit pa kan mga tao kaya hagad kan mga ini na dayman pakasurosobrahi tangani na dayman nagkakausanin takot asin panik ang mga impormasyon sa mga taga-albay. Karen Ala, DCGB News. Oras Pilipinas sa DCGB, Bareta, alas 7. 24 minutos, makalihis ang alas 7. Magbabalik ang mga bareta.
Makalipas po kan mga patalastas. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan gilubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan sangguniang bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapag bulan na panunin maugma asin kapag ipakinabag ng mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri-Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin Longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri-Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Pag tayo may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG-2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Libon Albay sa pangingenot ni Mayor Attorney Mac Saison asin kan Sangguniang Bayan ang sarumbulan na selebrasyon kan Paroy Festival 2026. Ini sarong pag-onra sa mga paraoma sa kasamaan na patron kan Banwang Libon na si Senior Santiago El Mayor. Asin man ang pagpadagos kan tradisyon asin pagpapasalamat sa mahal na Diyos sa masaganang ani. Kung saan ang Banwang Libon midbid bilang rice granary sa Albay. Libon Paroy Festival 2026. Santiago del Libon. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Hunyo 27, Miss Libon Guenyo. Hunyo 30, Kurit Libon Guenyo. Hulyo 9, Boxing Tournament. Hulyo 10 hasta 12, Pickleball Tournament and Albay Marathon. Hulyo 15, Blood Donation as in Traslasyon. Hulyo 16, Opening Ceremony and Cultural Presentation, susundan in fireworks display. Hulyo 18, Fiesta sa Maynila Drag Race as in Mountain Bike Race.
Hulyo 19, Senior Citizens Night. Hulyo 20, Festival Job Fair. Gabi Canlibon Gueño as in Zumba Contest. Hulyo 21, Agri Fair as in Carabao Parade, mantang sa Banggi Ioan Farmers and Fisher Folks Night. Hulyo 22, Kasalang Bayan as in Youth Night. Hulyo 23, Civic Parade as in Miss Libon. Hulyo 24, Procession of Barangay Saints. Hulyo 25, an aldaw kan kapiestahan kan mahal na patron St. James the Greater, Senior Santiago El Mayor. Sa ngaran ni OIC Tourism Officer as in Festival Coordinator na si Miss Cassie Avila. Happy Paroy Festival Banwang Libon. Santiago de Libon, namumutan niya mong patron sa saimon. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. DZGB, Barreta alas 7. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta sa lado nasyonal, nagdiit ang mga obserbador sa impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte kanakaging Lunes asin Martes kumpara kanakaging semana. Sa pagapadagos kan pagdangog bandang alas 2 ng hapon, denglaog ang salit na parte kan espasyong itinagama para sa mga public observers siring man sa mga bisita kan depensa asin prosekusyon. Sa pagpon kan trial, solamente 18 senator judges ang narehistrong presente. Nag-absent sa pagdangog kan Lunes si Senator Judge Francis Pangilinan, apera pa sa tulong senador na si Senador Rodante Marcoleta asin Senador Jingo Estrada na nasa kustodya kan pulisya dahil sa kanya-kanyang kasong kinakaatubang, asin si Senador Ronaldo de la Rosa na day paman gararay nagpapahiling sa publiko matapos ang Senate shooting incident kan Mayo. Dahil na inisyal na nabilang ang 18 senador na presente sinda Senator Judge Alan Peter Cayetano matapos mag-abot mga bandang alas 2:10 nin hapon. Bandang alas 6 nin Banggi, nag-abot si Senador Loren Legarda, kaya sa kabilugan sa ng 20 senador ang narehistro nag-atender sa pagdangog kan Lunes. Alaga da ini naghaloy dahil dit naghali ang nagkapirang bisita, magit na nagkapirang senator judges sa laog din 6 na oras na pagdangog matapos bandang alas 8:12 nin Banggi. Nagtutubod si Attorney Antonio Odier Bukoy kan Free Legal Assistance Group of FLAG na lalong napatunayan ang pagiging authentic kan video kung saan pigpatakot ni Vice Presidente Sara Duterte, sina Presidente Bongbong Marcos, First Lady Lisa Marcos, asin dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Ini matapos gamiton mismo kan defense team ni VP Sara ang nasabing video sa tao kan impeachment trial. Ipinag-insistir ni Bukoy na ang paggamit kan depensa sa video, malinaw na pag-ako na totoo ang laog kaini. Sa giraray na nag-init ang issue, kan pagdebatehan kung gagamiton ang sobra 2 minutos na video o ang full video na minaabot sa 2 oras. Apisar kan pagkontra kan kampo ni VP Sara, nagtutubod ang nagkapirang legal experts na ang nasabing video may gabat bilang ebidensya sa presenteng impeachment trial. Padagos man, napigbabantayan kan publiko ang magiging epekto kan paggamit kan video sa direksyon kan impeachment trial. Uminabot po sa 1,199,223 metriko tonelada ang lokal na industriya ng produksyon ang lokal na produksyon ng asin pon kang Enero sa Godhunyo ngunyan na 2026. Ipinahayag ini kang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources of BFAR kasunod kan pagsiguro na mas papahiwason pa kaya ng produksyon kang nasyon. Inibilang parte kan lakdang kan gobyerno na mabawasan ang pagdepende kang nasyon sa imported na asin. Sigon sa BFAR, resulta ini kan programang ipinapaotob sa irarom kan Development of Salt Industry Project o DSIP. Kamautan kan programa na buhayon ang industriya nin asin, pakusugon ang kabuhayan kan mga komunidad sa baybayon, asin magkreanin mas dakol na oportunidad sa lokal na ekonomiya, sigon kay BFAR National Director Elizer Salilig.
Uminabot sa 24 barko kan China ang nahiling sa West Philippine Sea puon Hulyo 7 sa Good 13 sigun sa Philippine Coast Guard o PCG kasuudma. Bahil sa monitoring report kan PCG, nairehistro ang 21 China Coast Guard o CCG vessels asin tulong People's Liberation Army Navy o plan vessel sa laog kan Exclusive Economic Zone kan Pilipinas. Kaibahan digdi ang 12 na CCG sa Baho de Masinloc, 4 na CCG sa Ayungin Shoal, 2 CCG asin sarong plan sa Escoda Shoal, asin 2 CCG asin 2 plan sa Pag-asa Islands. Kan Hulyo uminabot sa kabilugan na 74 barko kan China ana monitor sa 4 na nasabing lugar sa West Philippine Sea sigun sa Armed Forces of the Philippines so AFP. Bareta sa ibang nasyon, uminabot po sa 50 katawo mga tugang ang nagadan dahil sa mahiwasan na pagbaha darakan nagkaprang aldaw na pakusog na pag-uran sa Bangladesh. Dakol na mga residente sang nawaran ni Staran dahilan man sa nangyaring flash flood sa capital city na Dhaka. Karaklan sa mga nagadan hali sa Cox Bazar kung sain numero nin mga Rohingya refugee population na naka-estarduman. Ibinalyo sa government shelters ang mga naapektaran kan mahiwasan na pagbaha. Baretang Sports nag-itaas sa 3-0 ang NLEX sa PBA Season 50 Governors Cup matapos runoton ang Titan Ultra sa score na 135-100 sa kawat na ginibo sa Inares Center sa Antipolo, Kasubangi. Nangenot sa NLEX Road Warriors si Scotty Winson na nagkamada nin 30 puntos sa 12 of 18 shooting, 9 na rebounds asin 6 na assists, mantang si Robert Bolick nagdugang man nin 29 puntos asin 7 rebounds. Mientras ang import na si Dequan Jones nagrehistro nin 22 puntos. Ang Road Warriors nangunyan si Jimmy Alapag na ang coach daipang daog sa Group A, mantang ang Giant Risers naglagabong sa 0-3 o daing gana asin tulong daog. Mientras tanto sa showdown kan Bagong Santo Domingo asin Bagong Legazpi sa Game 1 kan Albay Intertown Governors Cup 2026 na ginibo sa Ligao City Gymnasium, Kasubangi. Sinawsawan kan Legazpi an Santo Domingo sa score na 132-87. Sa ibong nalado sa Game 2 kan nasabing torneo sa laban entry kan Malinaw Summer Surge asin Pulangi Red Hunters nang ibabaw ang tibay kan Pulangi sa score na 113-77. Hulyo 15 kan taon 1987 kan mamokna ang Cordillera Administrative Region o CAR. Ini nagmarka bilang signifikanting milestone sa istorya kan Pilipinas, lalo na ang mga indigenous peoples kan Cordillera Mountain Range sa pagkrear kan CAR para masimbagan ang unique cultural, social as in economic needs kang rehiyon na harong kan nagkaprang ethno linguistic groups na collectively inapod na igurot ang creation kan CAR kasimbagan sa historical marginalization as in lakdang para sa pagpautob kan mandato sa konstitusyon para sa pangreyon na autonomiya susog sa nakapalaman sa 1987 Philippine Constitution. Para po sa kamugtakan kan sa tuyang panahon, nasa linya ang Pag-asa Legazpi. Yes po, para sa magiging kamugtakan ng sa tuyang panahon ngayong petsa 15 ng Hulyo, aldaw kang Miyerkules, apektado man giraray ng mga localized thunderstorms ang bilog na Bicol region. So asahan niya to ang bahagyang mapanganoron sagkod sa mapanganorong kalangitan na igwang posibilidad ng mga pulupulong pag-uuran asin pagkikirat at pagdaguldol ang posibleng mamatian sa maghapon. Maluya sagkod sa moderatong duros hali sa timog kanluran ang iiral na may banayad sagkod sa katamtamang pag-alon nin kadagatan. Agwat ng temperatura ngunyan aldaw tigatayang maabot ng 27 to 33 degrees Celsius. Sa tuyang monitoring naman, monitor tamang giraray itong LPA na formerly si Josie, nasa ngunyan ay nasa layong 1,650 kilometers sa sirangan ng southeastern Luzon. Itong LPA, di naman expect na ito pa ay mabilog, maging isang bagyo at
dahil naman ito makaapekto sa anumang bahagi ng ating bansa. So, tiga-expecta sa hunyang na aldaw, pati sa mga masunod na aldaw na generally fair weather kita na meron ng mga isolated na mga rain showers and mga thunderstorm. Maliyon po sa tuyang weather forecast and update. Hali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis Weaver po. Mga tugang sa inupong nadangog, ang DCGB, Bareta, alas 7. Sa pangaran po ni News Director Mar de la Cruz, nagsurat kan Bareta, kasabay po si Jenny Balyeran, Nicole Angloriane as in Shara May Leron. As in report kan Megaforce Patrol. Ako po si Henry M. As in ako man po si Jasmine Baloloy. Anhapot, masunod na. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Anhapon.